di ngolu taon udang tabolus ragam ni hasusaan parda ngolan nang arsak pe saluhut nai tapasahat tutuhatta asa maruli hagogon hita saun nani dokna di Jesaya 40 ayat 30 marlujongi nasi dadang ololoja mardaladi nasi dadang olo madate. Tuhanku hubungan dirikon ibarat rajaku si gonggong rohakon sai guru di bana surena kaki saya sini rohai pature bogasi ainan peyau targogot hutatap rajaki sai rodoganup sogot pangurupi nai naso di panjunani sai sao paluaona nahinoko nai. Saunari Tuhan sonangani jumonok ganupari lam jupang tiki